Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna, amanami inanami ruasni tuhatta, babuan nami ma dihita saluhutna, amanginang nama dohoti ibadah online di Bagas Antikion, tapatu pama parningotani aka naong moding di aka huriata be. Songonima adorang sota mulai parmingguata sadarion, taparade ma rohanang pikirata lama masuhi pertangyanganon jumolo mahita martangyang nahohom. Parmingguan ujung tahun parhuriaon, parningotan di aka naong monding, Minggu 21 November 2021, topik Minggu, ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami. Huria nahina holongan ni tuhata, sadarion bongot mahita tu Minggu ujung tahun parhuriaon, laos parningotan di aka naong monding. Asini roha dohot dengan basani tuhata do na mangaramoti huriana mardalan di sandok partikian. Sianari tuari sahatu sadarion ibana do na mangodihon huriana. Puji hami mahwali Tuhan nami, para siroha jala perdinggan basa. Saya jari jala perrohai mahami, mamilangi aka ari-ari nami, asa dapotan rohana bisu kami. Dibaheni tapahibul marohata laho mamuji tuhata, marsinggang mahita di adopan nai, ta endehon madenggan ni basana. Tapuji tuhata, marende hita sian buku ende nomor 440 ayat 1 dohot ayat 2, sai puji ma tuhata. Goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon, amen. Songon duhut-duhut dosa luhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti dosa luhut, hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alaina hot do hatani Tuhani, rodi saleleng ni leleng na, sai burju maho, rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho, tupal hangoluan, haleluya. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni aka namate dohot aka namangulu. Hodo napunahami, manang mangolu manang mate pe hami. Nang pe mardalan hami dirura ni linggoman ni hamatean, dang huhabiari hami be hamatean.
ai hodo dongan nami. Dang tartiop hamatean, manang tanoman behami, ai hodo Tuhan nami, nang humokop hami, jalaho napuna hami. Roh hami nuaing tuho mangido, sahat tuho maton dinami, dohot daging nami, asa diho hami manang nama ngolu, manang nama tepe. Sai tiop matangan nami, urupi hami, marhite-hite pakop-kop mi, asa sahat hami Tuhan ngoluan, na sora sudah. Amin. Tapuji Tuhata, marede hita sian bukuende nomor 267 ayat onom, o Tuhan sulikit maaf. Debata dihita di minggu ujung tahun parhuriaon, dohot parningotan di aka nong moding, imana tersurat di Amos 5 ayat 14, lului hamu mana denggan, unang tagonan na jati, asa mangolu hamu, asa tongon Jehovah debata zebaot, dongan muna, songon nanidok munai. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, bangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata, marede hita sian bukuende nomor 174 ayat sadadot ayat tolu, torop dope nasiati.
tanah godangi tu ado pani debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Ale Tuhan nami, macai godang dudu sadohot pangalosyon nami di adopanmu. Tunjuk-juk dohami bangulahon na solomo ni roham, namabain ikon hona uhum hami alani. Mauliate madipasahat rohanami tuho, ay diramoti hodo hami toktong, ido ubain sahat kami tu ujung di tahun paruhurionon. Ali Tuhan, bican hingot hami asin rohami sadarion, say suru todim paubah rohanami, asaunang bihudat dati hami bangulahon akadosa. Di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sianaka dalanmu. Matsai godang do pangalesyon nami di patikmu. Alai ingot mahami, ale Tuhan, alani denggan ni basam, dohot asi ni roham. Ali Tuhan nami, di minggu ujung tahun parhuriaon sadarion, ingot kami doaka hina holongan di rohanami naung jumodo di joho tulampungmu. Dadan nabadili hami ala hamatiani, alai naruka do rohanami marningot ajal nami be. Naikon borhat rohami songonak kadongan nami i, alani i bicat di luas sodo pe hami mangulu di hasianganon. Sai lampatadda homatu hami asli roham, dohot denggan di basam, asatungmu barohanami, jala say hutuddal ho kami nasa ulaon naso hinalomohon di roham. Sayunang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami, dohot pangalesyon nami. Say ingot mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesa ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayen tuhita hombar tu aka dosata, jala dang dibaloson tuhita hombar tu aka hajahotota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Tapuji Tuhata, marende hita sian bukuende nomor 200 sia ayat 2, naso nangau. Ni debata turpuk epistel di minggu ujung tahun parhuriaon sadarion, tar surat di pangukapon sada ayat 4 satu ayat 8, ahu surat ni si Johannes mandapoton na pitu huria na di Asia, asini roha madihamu doho dame sianibana na mangului, nang manguluhian jalan nanaing roh, nang sian na pitu tondi na diadopan ni habang sana.
nang sian Jesus Kristus sitid dami haposani, na parjolo tubi sian akanong mate, si gonggom akar raja ni tanongon. Ibana do makaholongi hita, jala dipadua hita sia dosata marhite-hite mudarna. Dijadi hondo hita gabe harajaon hamalimon di debata, amanai, di ibana mahasangapon dohot hagogoon, ro di saleleng-lelengna, amen. Idama, naroma ibana di bagasan opun, di daun ni nasamata do ibana, nangakanaong manunlang ibana, kami mangangguhi bema saluhut bangso ni tanoon mida ibana. Ima tutu. Amen. Ahudo bonana jala ujungna, ninna Tuhan debata nuaing, debata naung adokian, nanaing roi, si gom-gom saluhutna, ima sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala naung peopsa, amen. Tapuji Tuhata, mare dehita sian buku ende nomor 220 sia, ayat 1 dohot ayat 2, sai martua do sudena. Tindakon maha porseao tai, songon nahina tindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajol do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgol, lau hudul tu siamu ni debata Jehoba, amanai pargogo naso hatudusani. Disima ibana paima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Tapos ada rohata, martang yang mahita. Mulati mali Tuhan di pasang aruhan nami tu hadapan menabadiai. Sada dengan dibesam ale Tuhan na satutong mga ramati hami di bagasan sadarion. Mulati mali Tuhan di padungan yomu boy hami ale Tuhan. Di bagasan sa minggon marlas ni roha. Jira di dungan ni hodo pe hale Tuhan partodion nami.
Jadi ko pala Tuhan gogo hahipason tu kami. Suang songoni ale Tuhan. Nataringo do kami ale Tuhan di ujung tahun parhuriaon di bagasan sa taonon. O matotong ali Tuhan na mga lehon gogo hahipason. Ala nung nga jumola ali Tuhan di alapo akak keluarga nami. Jala dileko da pala Tuhan tu keluarga nami i gogo hahipason. Jala leo mali Tuhan hasadaw ni Roha. Asa totong ali Tuhan mardami sonang di bagasan las ni Roha. Siwang soni ali Tuhan taring o dopi hami tu akarungan nami. Nabakola ali Tuhan di bagasan sa darion. Ima di tanggal 20 sada. O matotong ali Tuhan na mga lehon gogo haipason. Asa totong ari Tuhan ro tu jorom ima dinalaho manangihon hatam na badiyay. Siwang soni pali Tuhan dinaposom dinalapatariason hatam na badiyay. Parsahalay ali Tuhan. Lehon gogo habisukon. Asa totong ali Tuhan boy papatarhon barita na ulito akarwasmo. Asa totong ali Tuhan boy mardame sonang haruar siyan bagasan joromom. Suang sonia pili Tuhan taring o dapi hami to akarungan nami. Manang didia pili Tuhan maringanan. O matotong ali Tuhan na mga lehon gogo hahipason. Asa totong ali Tuhan marlas ni Roha songok kami marlas ni Roha di bagasan joromon. Ali Tuhan, pardosa na gudang do hami buri urasi masa talupa mi gabi anak habaramu. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata, mari dehitasian buku ende nomor 772 ayat sada dohot udutna uhud papungu pelian sada A sada B tuhaku do pature dalaki. Dami ni debata na sumurung siya saluhut na Roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiranmu na di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hata ni tuhata nagabi jamita di minggu ta sadarion. Ima minggu ujung tahun parhuriaon manang minggu parningotan di akanong moding. Tersurat di Pesalmen 10 ayat 1 ayat 12. Hujah madihita saluhut na tapai hutihut madi bagasan rohatta. Ale Tuhan say hodo hapurusan nami marsudut-sudut. Taga sutubu dope akadolok jala taga soadong dope di tubuh tanoon dohot portibion. Nunga adokyako ale debata. Sian saliling-liling na, rodi saliling-liling na. Sumuang do gabi orbuk jolmay di baiko. Dungi di dokoma muse. Mulak maho ale jolma manusia. Ay subuk ko sadari natwari ng salpu do na 1000 tahun yang go di julom. Jala songos sadagas si parjaga di borngin. Di bako do nasida jadi mate manasida. Manugot na inunga martubur diulahi songon duhut-duhut. Torang ari marbunga do jala martubur hape bodarinay disabi do jadi malos.
ai siap do hami di bahir rimasmu, jala binahe ni parpiar ni murukmu ubah topu mago hami. Nunga di bahir ko hajaton nami tu jolom, dosa nami akan nabuni tu hatiron ni bohim. Ailam moru do akka ari-ari nami sudena di bahir rimasmu, ai songokoi sada do laho sudah akka tahun nami. Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhagogon situtu dia do 80 tahun. Jala hina dengan nasida do hangaluton dohot halo jaon. Ai hatop situtu do laho salpu jala habang do hami. Tungise ma tumada gogon ni rimasmu. Jala dihabiari hohobar tu pangonai ni rimasmu. Sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami. Asa dapotan roha nabisuk kami. Ido sahatna. Selamat hari Minggu horas ma dihita saluhutna. Di hamua manami inanami dongan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus. Tongom matutu bohita musimar persoran di minggu sadarion. Minggu ujung tahun parhuriaun. Artina tu minggu naro nunga minggu tau baru parhuriaun ima advent na parjolo. Jalalas di bagasan minggu sadarion ma hita marningot akadongata nang jumolo marujung meninggal kita madapoton tuhata Jehovah. Jala padohan memento mori. Ingot maari hamamatem. Dang hatana maul bion dingolu ni akana porsia ternumobi dingolu ni ruas ni HKBP. Ganup tahun saya marningot do hita jala tapatupa do parmingguon jala hataon jok tabege memento mori ingot maari hamamatem. Napa ngotok kita di sada tiki anon dapat mahita di ujung ni pardalanan ni ngulu tadang taboto agadiga ni. Alai di sada tiki anon iko saha mahita tu ujung ni nguluta. Mulai titik nuaing, mulai sadarion, sadia leleng nari ma partikian dihita di lehon Tuhani, mian di portibion. Dangong na botosa. Dangong na botosa. Alai di sada tiki, iko dosa hatita tu ujungi. Alani hamo kadongan amanami inanami, bisa sadihari dope, bisa dileho debata dope tiki tu hita, di tiki na jepehon. Molo manaili hita do Pak Pudi, di pardalanan ni ngoluta di bogas ni patta, naung tabolus na selaw sahat rodi di obason. Tapi kirima, nunga itap ni dia ngulutai. Nunga toho, songo padok ni Jesus, ibana do na mamilit tita, jala dipilit tita asa marparbue na ramos na tonggi di tonga-tonga ni portibion. Di jauh hita songo pajau nito si Abraham, di pasu-pasu hita asa gabe pasu-pasu tu humaliang tu sadok bangso di portibion. Molodang dope, adong dope tiki. Di leho Tuhani dope tu hita partikian. Di partikian na jepehon lau padenggaton salhut nai. Marhite pesalmenon amang inang. Di paingot do hita, di pardalanan ni bangso Israel, ni huluon ni naposon ni Tuhani si Musa, jala ido na manuraton pesalmenon. Dibuat Raja Dapi may muse gabe edena. Di patuduhan ibana do sihol ni rohana mian. Naing mian maibana niyan di hapurusan ni todina marsudut-sudut. Neng bongot maibana tu bagasan Tuhani. Alani sihol ni bana ay nunga sa dia leleng ibana mangulu di hasyanganon. Jala nunga tung masa sihol ibana mulak tu adopan ni debata. Di sido sianido jala di sido ibana dimulanai. Molo nakin nunga di jahahon akka gohar ni dongata akka si solhot dong keluarga ta naung marujungulu di bagasa sataun na bulunun lumobi may akka dongata na modding alani kopit 10 siyaon atar marasing dulungun na tahilala molo tadopi akka acara
dinamoding dongata alani covid dang boy ado pani keluarga molo moding inatay dang boy ro amatay do kada danak molo moding amatay dang boy inatay do kada danak molo moding danak dang boy ro natoras tadopi doi jaletung malungu situ do hita alani situasi nunga di jahahon nakin akagwarna sida alay taingot ma amanginang taingot ma di sada tikyanon iko guartado na di jauhon sia joloon guarta madisi adiga ni amanginang sa dileleng narino ni jalalas ima hamatianido dalata bongot tuhangoluan na sorasuda anggo partikian na dang taboto daholan damang di surgodo nama boto alay hamatian dada ujung ni padalanan ni nguluni na porsea dang dung molo mate jolma gabelos disima ujung ni ibana daung ido para singata doho akana samarha porseaon yang go hamatan halak na porse halak Kristen ima hamumula ni perdalanan ni ngoluna naso marujung museh dang marhasudahan. Jadi kematian bukanlah akhir segala sesuatu melainkan awal dari perjalanan hidup abadi. Bisi mahita anon rapsonang doa kadongata kasih solhota jala na istimewa rabdohot tuhata di Banua Gijang. Di sido sihol ni akana porsea. Molo pemiak kita di Portibion parsato kina don ngulu taun tarsongo duhu do tarsongo bunga-bunga di padangi. Mangerbang mebana di manugot nyari. Alai dung botari malos mebana laos mate sotar boto-boto. Isenahya hitasian Eden Park, pekuburan pemakaman nadong di Medan. Manang San Diego Hills, nadong di Cikarang, Jawa Barat. Meragam tabereng akadongani siang do natatanda ang do jolma natung masay terkenal adong di si alay manang ise pe ibana tikki di Portibio da iko marujung do ibana jala iko peyak di sido ibana hita pe au pe hamu pe damang dainang di sada tikki non iko do mulak gabetano ala siatano do mulatta ala yang goto ditai saha mamuse tu Jehovah todini akana porsea jala dung di ari parhumanan non rap mahita marsonang-sonang rap dohot akana porsea adorang jala duk kita di si mahita marpungu. Israel medalani halongonani 40 tahun. Berpindah-pindah, mereka berpindah-pindah tidak ada satu tempat dari satu perkemahan ke perkemahan yang lain. Jala di sido dihilalasi Musa borat ni ngoluon. Dia do pinasida do pandemi. Ang do pandemi di nasida te na masa kolera alani pangalahoni halak Israeli. Di bolus nasida godang na mate. Alai totong do di bagasa si tononi marpakiri mo do nasida. Si Musa pe marpakiri mo do. Rapruar do ibana. Si Musa do si Mariam. Ibotonai do Sharon. Alai modding di perdalana do nasida. Di situasi si songonido bohado acit na dihilala si Musa pardangolan ni nguluna Roma si hol ni rohan ni ojor ni pakirimon sanibana. Iko mula tu Jehovah do ibana muse. Iko mula tu Jehovah do ganuk akana porsea. Itap ni 70 tahun do ari-ari di lehot Tuhan ni molo margogo hita sahat 20 tahun ipe mardongaton hangaluton. Molo tasadari do tikkina jepehon amanginang. Molo dung marumur adong damang dainang di pasu-pasu Tuhani nunga itap ni marumur 20 tahun. Aha do pe naboy tarbayad di si. Adong dope adong gudang. Bicad di lehot Tuhani partikian tuhita. Adang taboto ari naman ang tikina roy ba na mga lapita. Alay satro di tikion, satro di sadero di lehot Tuhani dope partikian tuhita. Taingok mapajawon ni jala pamilito ni Tuhani na tarpasu-pasu do hita gabe ikon pasu-pasu.
jala dipilih tita asa marparbue. Ido nguluni halak na porsea. Malungu pero hatta di baga sadero marningot akadongata nong jumolo modding. Ale lobi sianinian ikon adong do pakirimon. Pakirimon di akka partikian na jepehon. Iko do taulahon akaulah na denggan jala iko bongo do hita songon sihol ni si Musa parpesal menon bongo tu adopan ni debata ikon songon ni do hita mian pe hita satokin di hasianganon di perdaganganon di pardangolanon ale satokit deh sogot taduan sahat do hita bongot tu bagasan ngolu nasora sudah disima anon patar sudi taida pabahenan ni debata marhiti-hiti akan masa di tonga-tonga ni nguluta. Mardalam mahita di bagasan hapor siaun. Nang pejojot tita marukil. Nang pejojot tita marsitaunon. Ay dosdo sude akka jol mana mangulu. Rap do dapotan nasonang. Jala rap dapotan akka parukilo na porsea doho naso porsea. Alai na pasiko kita sian akan naso porsea ima hita ngulu na puna ngulu na marpakirimon tu debata. Molo pe marsitauno kita marsitaunon alani hapor siaun. Molo pe dapotan las ni roha hita dapotan las ni roha alani hapor siaun. Topik ni mingguta jalau na parpudi ajari mahami mamilangi akka ari nami. Ajarlah kami menghitung hari kami. Sehingga kami beroleh hati yang bijaksana. Tetong mah ali damang. Nunga sa deliling inang partikian ng tabolus. Saat rolitikyon. Nunga sa deliling di Tuhan itu hita partikianon. Jala sa deliling narima buhalta di portibyon. Molo buhalta dang lam gejang, dang lam martaba, alay lam jepek, jala lamoro. Saha tu ujung na anon, saha mahita di ujung ni perdalanan ni nguluta. Alanita pakke ma tiki na jepehon pasangapon goar ni Tuhani. Selamat memasuki tahun baru gerejawi tuminggu nanengro. Tuhan masuk hita. Amin. Martang yang mahita. Soba nami madiho ale Tuhan di bata Jehovah para siroha. Dileho ko Tuhan partikian na lehet ale Tuhan. Boy kami musemar persoran di bagasa minggu nami sedarion nangpe secara online. Alai dang na mga bati anggo asidot holong ni roham tuganup akana porsea na manangihon hatami ale Tuhan. Saat kami tu minggu sedarion ujung tahun parkuriaw manang perningotan ni akana moding. Olu tutu ale Tuhan habot jalalungud do rohanami do tutu si tahun ni akka dongan nami le Tuhan. Nati nadikko ni akka keluarga akka si solhot na si datar lumobi ma na moding alani COVID-10 sia ale Tuhan. Apuli mana sida patugu rohana sida jalalehon pakirimon na mangulu di nasida asa unang madele nasida di padalan ni ngulun nami ale Tuhan alani akka si tononi. Alay asa marhiti-hiti luhuta le Tuhan lam manada hami di asidot hol ni roham. Jalalam marpos ni roha hami holat tuho ale Tuhan. Paima sahat tami Tuhan nguluan nasora sudah. Ramoti mahami di pardalanan ni ngulun nami le Tuhan. Molotung si patagale hami jala tertutuk togu hami le Tuhan jala pergugui madalani akka ari-ari nami. Molo di bagasan akka arsak ni roha. Di bagasan akka si taunon dohot akka sahit ale Tuhan. Apuli pergugui jala pamalu mahami siya saluhut nai dongani takas patuduhon padongan yang mudi hamile Tuhan asal lamar pos ni rohami sahat tua susuda ni bohal nami pergugui huriam HKBP do sude pangulan ale Tuhan sian aka pimpinan nami satwa karuas ni huriam aka padita guru huria Bibel Prodiakones evangelis dot aka situa nama kobasi di tonga-tonga ni huriam ale Tuhan. Asangge marhiti-hiti adiron nami lamar sanga magwarmu jala marsaringar hatam di ngulu ni saluhut ruas ni huriam ale Tuhan pahot mahami madalani akka ari-ari nami
mamulus akka namaul hamolo dingulu nami jalan marpakirimun namangulu asiro hamdi hami hokop mahami salhu nali Tuhan urasi hami sasalu dosa pangalason nami jala tangi humatang yang nami marhite-hite Yesus Tuhan si hokop pami. Amen. Mari demahita sian buku de nomor 232 ayat 1 sahat ayat 2 sia sude parulian na arga laos tapapung ma peliat 2. Tapasaha mapeliata todo pandidebata Jehovah martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut sileho-leho nadinggan doho nasau libasa na moliutus. Upasa tami ma sianan lehumi tuhami pilenami tuho. Say jalom may gaybuap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asahu parahasya kami pilianon. Pati bulhon harajamu di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileholohmi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuhom marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na siya na hinadjala na mangulu rodi sa liling ni liling na. Pingutami sedarion akka namate siya kami, naong pajolohot tulabung mo, dihodo anak hisu ni Banua Gijang, jala di kapodoy di akka na mga sahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sedarion marningot ajal nami, dohot haheheon di daging di arisogot, moliate marohanami tuho, ala di tubuh ko hami tu pakirimun na mangulu, gabi partoha pami di hanguluan na sora sudah. Dada na madeli hami di ari parningotanon, alay na malungu do hami di sabulo nito dinami. Nung ngatorop dengan nami naung nialakmu, tau si paingo do ujung nilak kana sida di hami, bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni lakanami be. Saya sungguli ma rohanami mabahit tiruan adenggan diaka pinopar nami. Saya puli ma namarsak roha dohok namatean.
asa unang mga dungi jala madele na sida. Say taiti marohana sida mamereng do pak gijang. Sa lehon to dim tu hami asa takas di hati dako tu hami. Naung dohot do hami anakmu jala panean di arta na di banua gijang. Say padaw maganggu ni roha siya kami. Asa hot hapor siya nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adora kubolu sami rura linggoman ni hamati ani. Molo homur mata nami be. Uka mamatani rohanami asa takas ni ida dalak Tuhan sonangani. Molo halang dila nami. Subinoto be makuling. Pargogoy mahami marhite-hite to dimi. Asa terjuhuk kami ale amang. Sahat tutangamu matodiku. Say patiur hiar rohanami. Asa hubaslah kanami jala sonak kami lau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Amin. Aliaman nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajomu. Say sauk malomoni roham di banu tongosongon na di banua gijang. Lehoma tuhami sedadon hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhi na tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhi na tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim.